IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Manam namat tiya panakaya sa Bisar tiya dua nga drug rehabilitation center tiya probinsya ti Ilocos Norte. Impakamo dito ni Governor Celiara da Marcos sa kabigas tagit agapay ng anay tiya panagreforma dagitay matitili nga drug suspect ken drug surrendery tiya probinsya ti Ilocos Norte. Inabagan ha nga napod total kosan tiya lumalong mabadan ko ti Ilocos Norte tiya kabudan nga rehab center kabatan tinaangay nga Joint Peace and Order Council meeting ken Provincial Anti-Drug Council ideya lain nga kalman inabaga na tumulong iti probinsya kanyang na budget tagudas-tagad at iti kabukudan nga pagbalbaliwan at iti matitilim iti druga iti probinsya ti Ilocos Norte marasakan ti provincial government gabot ti record iti PNB ado iti matitili babayan ti Uwaita nga drug bypass operation Tentero a probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Katak, IFM.